gơmơi hmâo mă kơ ƀing ih, ƀing ih ƀuh rup ƀơi lŏn anai. Ră anai lĕ ta ƀuh Yuan, anai lĕ djă anih mơtam yơh, kơ tơlơi lŏn ala abih. Anŭn ta ƀuh hmâo mă ñu biă lŏn ala abih, yua dah ta lăng. Ră anai lĕ ta ƀuh mơ̆ng miền Bắc, ñu yua dân Bắc Kỳ, Thanh Hóa, Nghệ An. Laih dơ̆ng Hà Nam Ninh gah čih Nam Hà, ñu trŭn pơƀut mơ̆ng anih lŏn čar Tây Nguyên anai yơh. Anŭn hă anai lĕ ƀing hlơi kơnăp tap. Hă anai lĕ ƀing Yuan ñu lĕ pơtưn ñu blơi lŏn. Ñu mă prăk mơ̆ng Trung Quốc, laih đầu tư ñu blơi lŏn ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anŭn lŏn ƀôn sang đa ƀu hmâo sĭ ôh. Laih dơ̆ng nao ƀơi ủy ban xã, tỉnh, huyện. Ƀing ñu cấp tơ bìa đỏ tơ gơ̆. Laih dơ̆ng tui kiêm lŏn mơnuih ƀôn sang. Anŭn ră anai ta ƀuh mơnuih ƀôn sang, čang mơnuih ƀôn sang yơh. Kơ tơlơi lŏn ala luč mă tơ čang rup pơtŏn anai ƀơi anai. Anŭn ta. Anŭn ta. Anai. Anŭn ta ƀuh hmâo pơdơi hrơi mông ôh, tơlơi lŏn ala luč. Anŭn ană ƀôn sang ta, ta ƀuh hiư̆m ƀơi lĕ. Ră anai. Anai ană ƀôn sang lŏn ala ta hmâo ta kah. Kơnơ̆ng ngă hlŭn anai. Yuan ñu đôč či dŏ lŏn. Ăt Yuan ñu đôč dŏ lŏn hmâo bìa đỏ ăt dŏ ñu. Khua mă mă. Anŭn. Ƀing ñu tam hmâo tơlơi dưi. Ƀing ƀơi công ty. Thuê ƀing công nhân. Thuê ƀing xã hội đen. Ñu mă gŏ, ñu ngă sat. Ñu mă lŏn. Anŭn mơ̆ dŏ kơ ih dŏ rup tơlơi dua anŭn. Đất thì chúng tôi chưa lấy tiền nhá. Công an đông như thế này cơ mà. Không biết chữ nào mất thôi. Cũng còn mở ra mà nói, 10 năm nay thì cũng giá đấy, 7 năm nay cũng giá đấy, ngày xưa nữa đấy. Đây, gương đây này, bà Cung này. Ngày xưa khám nó uống thửa đất này, lấy lại sổ này. Chỉ vì có giấy tờ thôi. Người dân là khổ nhất rồi. Nó thuê côn đồ thì mình đạp được à? Đấy. Đánh người kìa. Đánh người kìa. Đánh người kìa. Nhẹ, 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 nhẹ. Đánh người rồi.